Mari kita review skin Balerik Epic yang bakal hadir bulan April. Sebelumnya kan gue udah bahas kalau skin Balerik Epic bakalan hadir cuy. Untuk entrance-nya ini keren banget cuy. Bahkan backgroundnya gak pasaran nih. Ide animasinya cukup simple dan temanya kayak robot galaksi gitu. Untuk basic attack-nya cukup biasa ya. Skill satunya biasa aja cuy, kurang menarik. Tapi untuk pasifnya ini bagus banget woi. Ngeluarin kristal gitu. Efek skill 2-nya ngeluarin aura di tangan. Pas nge-hit lawannya ini cukup bagus ya. Lumayan tebal dari segi pewarnaannya. Ultinya kayak gini cukup simple ya. Dan untuk rekalnya belum ada animationnya cuy. Untuk hadirnya gue belum tahu kapan, tapi kemungkinan bulan April ya. Menurut kalian pendapat dari skin Balerik Epic ini apa cuy? Coba tulis kolom komentar.